lachisanu pa 8 October 2021 yafikanso program ija ya Kwagwanji pompano pa wireless komanso pakanema ya Times. Program ene ya Kwagwanji timakhala tukambirana nkhani zimene zikuchitika mdziko lathu lino la Malawi. Tsiku lina lililonse likangoti lafika nkhani sizimalephera zimakhalapo ndithu zochuluka kuti tidziwe mdziko mathu muno mukuchitika zotani. Cholinga chachikulu cha program ineyi ndikudziwitsani kuti inuyo mudziyenda nalo dziko musasalire yayi, mukhale mukudziwa chimene chikuchitika. Ine dzina langa ndi Chawezi Panda. Nthawi zonse lero lachisanu ndithu ndili ndi wanangwa chafulumira mmodzi mwa akonzi ankhani pano pa Times. Wanangwa ndikulandire program yathu ya lero. Tathokoza kwambiri. Lachisanu sabata yafika kumapeto. Yeah. Timakamba aponso kuti chakachi kukhala ngati chathamanga. Ayi chikuthamanga kwambiri. Yes. Pano patayandikira kuti tichimalize. Tikhozolera kuti ngati taponda mwezi wa Oktoba ndiye kuti patsa miyezi iwiri yokha basi, November ndi December. Tigudubuze tikwangule 2021. Titane naye tione kuti kodi chaka cha 2022 chitibweretsera zotani. Komatu 2022 amene tikunchulayo timanena kuti 2025 masankho ena sikale. Iya sikale ndipo mpano tikhozolera tikwatsala zaka zitatu. Yes. Soza kuti apa zaka ziwiri zapita kwatsala zaka zitatu. Masiku pachewa amati athera kuchitseko kapena so kuti nthawi ndikanyamata kamathamanga kwa basi. Ndizosadabwitsa kuti zaka zimene zimaperekedwa ka 5 kuti pachitike chisankho sizambiri kwenikweni zimakhala zaka ndithu zochepa. Tiyambire pomwepo chifukwa chokuti dzuloli achakwera malandira ndithu malipoti awiri kuchokera kwa Electoral Commission. Tikaona pa ndithu tinayo nkhani imene yakuti public trust critical in elections. Akulankhula zimene zinda achakwera kumene kukudali ku Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe pamene Justice Dr. Chifundo Kachale ngati wapa mpando wa bungwe la MEC amakapereka ripoti ya 2019 general elections komanso ripoti la 2020 fresh presidential elections. Maripoti onse awiri zisankho zonse ziwiri zimene zidachitika mdziko muno. Tiyambire pamenepo aukamba akuti pofunika kunena kuti trust imene ameki aikhazikitsa pamene aonetsera kuti zisankho akudziyendesa bwino zikuoneka choncho mmene amanenera mmenemo akuti imene ndi yofunika kwambiri, ofunika kuti aigwiritse komanso aisungitse kuti amalawi adzakhulupirira makamaka pakayendetsedwe kachisankho. Ya ndizofunika kwambiri chifukwa chisankho ndi chinthu chovuta kwambiri, ndi chinthu chimene kupanda kuchitenga bwino chakhala chitasokoneza maiko ambirimbiri pa dziko lapansi pano. Yes. Anthu kawiri mwina akakhala kuti mitima sakuyigwira amatha ndithu kupanga zinthu zoti zosakhala bwino chifukwa choti mwina akukayikira chisankho mmene chayendera. Ndi chifukwa chake kumalawi kuno ndithu takhala tikuyamikiridwa kwambiri makamaka kuchokera mu chaka chimenechi cha 2019 chifukwa choti chisankho chimene chinachitika poyamba ndikhulupirira kuti zimene zili mu report imene amakapereka Malawi Electoral Commission. Chisankho chimene chinachitika poyamba mchaka chimene chisankho chimene chochitika cha 2019 chidaonetsa kuti sichidali cha chilungamo, ndi zozo ndizoti zidaonetsedwa pakati pa khoti limene lidawunikira zonse ndikuona kuti chisankho chidza chilungamo chenicheni panalibepo. Nchifukwa chake chinaponyedwanso mu chaka chatu makamaka tikunena chisankho cha president chifukwa chisankho cha 2019 chinali patatu, panali chisankho cha MP komanso chisankho cha makhansa kuphatikizanso chisankho cha president. So anthu anatiyamikira chifukwa choti ngakhale kuti anthu amakayikira kuti chisankhocho sichinayende bwino tidasunga bata ndi mtendere mpaka na zonse zinatha bwinobwino kuchokera mkhoti mpaka kukaponyanso chisankho china kuona kuti cha 2020 ndi chimene chikuoneka kuti malinga ndi malipoti chinali chabwinobwino. Ndi zinthu zofunikadi kuti tilimbikitse machitidwe amenewo. Tayamikire awawa ameki alipowa kuyambira acheya amene ali Kachale Chifundo Kachale komanso ndi anzawo onse amene akugwira nawo ntchito kumene ku Malawi Electoral Commission kuti ntchito imene anthu akuwayamikira pano ikuyambira amene anayambitsa chisankho cha 2020 apitirize moteromo chifukwa ndi bwino kuti zofuna za Malawi zizikwaniritsidwa
zofuna za constituency zizikwanitsidwa, zofuna za ward zizikwanitsidwa, pasakhale wina amene azitembenuza zofuna zathu. Zikangoyamba kutero ndiye kuti tayamba kukhotetsa amene democracy imafunikira. Chabwino, pali nkhani zina zimene zikukambidwa mu ripoti limeneli limene apereka ndithu kwa president akuchita mo recommend komanso akunena kuti ayi tikupempha kuti nyumba ya malamulo iyambe kuziganiza izi komanso ayambe kukambirana nkhani ya ma electoral laws reforms. Akukambamo ndithu nena kuti nkhani ziwiri zimene afuna kuti mwina azikonze komanso akonze malamulo ache ndi makamaka nkhani yokhudza chaka chimene komanso tsiku limene zisankho zidzaponyedwe mu 2025 akuti agwirizane komanso akonze ayike ndondomeko pa Chingereza kuti ayike ma provisions for run off elections. Tukumbukira bwino pacha kuti court dalamula kuti kwathu kuno tidziyendera ija ya 50%+1 ndiye kuti kunena kuti in the event that there is a deadlock kuti mina make awiri atatu mina make palibe amene wapeza majority amene kunenedwayo akuti malamulomo ayikemo ndithu ndondomeko zimene zingatsatidwe pogwiritsa ntchito kuti athe kuchitaso ma run off kuti awiri adzapikisane ndi cholinga choti athe kudzapeza mmodzi opambana. Ndimene zikuyenera zikhalire kumene chifukwa panopa tinene kuti kusamvetsa malamulo kwathu kumene tinali nako kwa makamaka malamulo oyendetsera chisankho, chifukwa mbuyomu timayendetsa chisankhochi koma timayendetsera njira yake ndi yomweyo ya proportional representation pa Chingereza amatero. Kungoti mu proportional representation imo sitinayitengemo kagawo kwa imene ya majority koma ndi yomweyo plurality majority. Kungoti sitimamvetsa kuti kodi plurality majority yutanthauza chani. Ndi ifeyo tinatenga idza mwachidule amati first past the post pa Chingereza, komanso tinenenso kuti even 50%+1 ndi yomweyo first past the post sikuti tasintha. Chimene tangochita ndi tango usintha kawerengedwe kamavoti kuti tipeze opambana koma amene azipambana ndi yemweyo wa first past the post. So chifukwa choti sitinamvetse malamulo timapezeka kuti mbuyomu timangotenga amene wangopeza mavoti ambiri kaya mwina wapeza koma percentage ngati wapeza 20% anzake mateni wa 20 amasanduka ndithu president wa dziko lino. Komanso malamulo amene adzazimasonyeza kuti mwina even munthu amene angadapeza kaya mavota awiri anzake imodzi akanakhala president, zimene itabwera nkhani ku court makamaka chifukwa cha amene ndayendera chisankho cha 2019 anzathu aza malamulo anakawunikiranso kuti I think itakhala tikupanga zinthuzi mosalongosola. Chimene tikuyenera tizipanga ndi choti munthu azipeza theka la mavoti amene aponyedwawo ndi kuphatikizaponso voti imodzi kuti azikhala kuti wapitirira theka. Ichocho chizikhala kuti chikumpatsa chilimbikitso kuti munthuyo anakondedwa ndi anthu ambiri mwa anthu amene anaponya mavoti. Fambuyo mudza zinali zovuta anthu munthu ndi chifukwa chake nimeti mavotera mbuyo mudza munthu amangolimbikira mwina ku mtundu kwawo kampeni fama zoti ndikangogwira mtundu wangawo ndikhozokwanitsa mwina 30%. Tilipo ambiri kwathu enawa akhozopeza ma 2020 ndikuti ne wa 30 ndatani mambakali pano ndi zovuta aliyense amene akufuna kuzapambana sangangoyima kaya kwawo kapena akuyenera ndithu apite madera onse. Andizozo ndizothandiza chifukwa tizikhala ndi president amene ali wovomerezeka ndi anthu ambiri kusiyana ndi mbuyo. Fambuyo ngati tinakhalapo ndi ma president amene anavoteredwa ndi anthu ochuluka mwina ndi kawiri ndi nthawi ya Bakili Muluzi akulowa kumene komanso ndi nthawi ya Bingu mu 2009 kuchokerapo ena amalowa ndi 40 30 zimene samakondedwa ndi gulu. So malamulo amenewo mulibemo bwinobwino mu malamulo athu oyendetsa chisankho ndiye ndizoonadi kuti aphungu akwenokhala pasi azikonzenso zinthuzi kuti pano tizitsatira ndondomeko ya bwinobwino. Ngati alephera ena kufika 50%+1 ndiye kuti tizitani. Ngati tikutengera mayiko anzathu mwachidziwikire ndizidzati manena kuti amayenera kuti chisankho chichitikeso komano mayiko anzathu mwina amanena kuti chikamachitika ndiye kuti ngati analipo anthu 10 amapikisana
apapa tingotenga awiri amene achita bwino kwambiri kuti amenewo ndi amene atani apikisane. Enawa amauza kuti inuyo munali kutali bayimanikaye mwina mupeze mbali imene mungatenge komano zoti muimenawonso I think zimene akunena ndizoti akakonze zinthu ngati zimenezo. Chabwino nofuna ndiyang'ane nkhani yotsiriza imenenso ili yofunika kwa basi mu report limeneli Kachale ndi gulu lawo kumeka akunena kuti nkhani ina imene yawavuta kwambiri zisankho zimene zapita ziwirizi akuti ni nkhani ya ndalama zoti ziwathandizire kumagwira ntchito zawo ngati kumeki makamakaso nthawi ya general elections ikati yafika. Akuti boma la mbuyo lakale lija limonesa ngati kuti memake pamakhala kuvuta kuti ndalama zituluke awapatse zigwire ntchito ndi amapempha panopa kuti yayi chonde muonesetse kuti ifeyo tikakufusa ndalama mudzitipatsa mu nthawi yake chifukwa zimatithandiziraso kuti ntchito zathu tizigwire bwinobwino. Yes. Nkhani ya ndalama ndi nkhani yovuta ku Malawi kuno. Tinene zoona ku Malawi kuno ndalama ndi zimavuta kwambiri. Muzaona ni madera ambiri amakukhalira kupempha kutani matimu ampira kumene kupeza iyayi kulibe ndalama. So nkhani ya ndalama imavutirapo komano mwina chisakhale cholinga cha boma kuti limane ndalama bungwe lina lake ndi cholinga choti mwina lifuna lipezerepo mwayi. Yes. Kwa ngati zinali njira zake zimenezo kumeko ndiye kunali kulakwitsa. Kwa chisankho ndi malamulo. Yes. Andi chisankho chimene chichitike. Ndipo bungwe loyendesa chisankho ineyo ndi bungwe limodzi limene limayenera lipatsidwe chithandizo chokwanira. Chifukwa bungwe limene likusunga tsogolo la dziko. Ndanena kale kuti chisankho kupanda kuchitenga bwino chikhozo tigawanitsa ngati Amalawi. Chisankho kupanda kuchitenga bwino chikhozo sokoneza dziko lonse. Mukhozo bweretsa munthu woti mwina sakumfuna. So nkhani yoti bungwe limeneli pamene ndalamazo zapezeka mwina chizikhala chidachoti ndalamazo kapena zavuta koma ngati ndalamazo zilipo zapezeka munapanga budget zatoleredwa apapa ndiye kuti azipatsidwa mmene akuyenera kupatsidwa. Iwonso tiapemphe pa nthawi zinaso kumekiko sikuti onse mbuyo mmene taonera amakhala anjelo taonapo kuti chitsanzo chachikulu tinaona kuti chisankho chimene chinabwezedwa analiko anthu acheya andani komano zimatheka bwanji kuti chisankho chisayende bwino. Yes. Ndi mukhozo naso tipena pake nawonso sanaliwo adongoso kumbali ya kupereka makobiri wanangwa ndikukumbukira bwino titafika kale ku Tale Center mchisankho ndithu chachiwirichi cha 2020 timafika ndithu kunena kuti mpaka na kwasala masiku anayi kuti anthu akavote koma kumapeza kuti akuti ameki ndalama sadapatsidwe zoti asakesake galimoto zimene zinyamule ma ballot boxes ndi other electoral materials kuti akafike. Akuti pankafunika 10 billion Malawi kwacha imene kutasala masiku atatu ndithu anayi ndi pamene ndalama imeneyi kutasala awiri pamene ndalama imeneja imatulutsidwa. Zinthu ngati zimenezo zosafunika zisazachitikeso. Zimenezo zisazachitikeso. Tinene zoona kuti chisankho chimenechi ndikupira kunena chachibwereza. Chisankho chachibwereza ndizosabisa anzathu amene anatuluka mboma a Democratic Progressive Party a DPP mwachidule samachifuna chisankho chimenechi chifukwa panali njomba zingapo zimene anayesera kuti chisankho chisachitike. Yes. Anachulapo COVID ndikukumbuka ndithu kuti High Court Judge Kenyatta Nyirenda ndamene anachita ukana za malo kudawuni chani kunali zambiri zoti tikanena zoona pano zinali njomba chabe kuphatikizapo kusafuna kupereka makobiri zongofuna uthawa chisankho. Ngakhale makobiri onse avikana angowasunga m'manja amona ngati akapanda chisankhocho ndiye kuti chitani chilepereka komano ipoti zinali za malamulo zinawakanika kulepheretsa chisankho ndikunena pano ali kunja kwa boma chifukwa choti mwinaso zimene zokhala ngati njomba ndi zimene zimakhala ngati Amalawi ena zikuwakhumudwitsa kuti uwu ndi mpikisano tiyeni tiyike zinthu mwabwinobwino anthu apikisane. Ndimafunanso ndiphatikizepo kuti ku Malawi Electoral Commission ndalama azipatsidwa ndipo ndiwoyenera kupatsidwa. Ndi ngati zilipo tilipemphe boma alimbikitse olo akuona kuti kumene akupita kumpikisano kosakapambana apatseni chifukwa chimene tikufuna ife ndiyoti Amalawi azikwanitsa zofuna zawo. Komanso chimene mafuna ndiyoti kumeki koso anakonso namuyesetse kuti mwina kuyikako ndithu njira zoti ndalamazo zikabwera zizigwira ntchito imene zikuyenera kugwira. Chifukwa nakonso tikayang'ana mbuyo
kumatuluka nthawi zina maoditi ena odabwitsa omati akhangati ndalama zilu sizinaende mmene zimayenera kutani kuyendera. Ndiye ndi mbali yonse inu ameki chonde ndalamazo zikabwera kumene koko agwirisani ntchito mmene zikuyenera kugwirira. Inunso aboma iyayi tisazaonenso zoti ndalama zatsakamira apa chifukwa choti mwina mukuopa chisankho kapena iyayi tiye tipereke ndalamazo zinthu ziyende mwachilungamo anthu chimene amafuna ndi chilungamo. Basi nkhani yotsiriza pamene paonangwa ndi nkhani yokhudza publicity ya zisankho kwathu kuno Malawi. Ndimaona ngati kuti amekiwa ndi anzawo ma electoral stakeholders amene amawathandizira kaya Malawi Electoral Support Network, kaya timakamba za CMD Center for Multi-Party Democracy, mabungwe yosiyana anaisi, ndikuona ngati kuti anthu amenewa amadzayambano machawi kukangalika mwina kutatsala chaka chimodzi nkuyambano kuzungulira mdziko muno kuwakumbutsa anthu za chisankho chimene chikubwera. As a result samafikira kona iliyonse ya dziko lino, ndiyeno anthu ambiri amakhala kuti asakudziwa ayiwalako za nkhani ngati zimene zizi. As a result uzaona kuti voter turnout plus voter apathy imakhala yochuluka. Turnout imakhala very terrible chifukwa chokuti anthu aja simunapatse nthawi kumakumbutsa komanso kumawauza kufunika kwa chisankho. Kena kwa madandaula kuti muzapeza kuti zimakupita so against democracy. Chifukwa muzapeza kuti 40% of the population determining the future of the country. Chifukwa chokuti otenga nawo mchisankho ndi anthu otani ochepa. Pamene tikanakhala kuti makhalapo gulu lambiri kutenga nawo chifuniro cha Malawi ochuluka bwezi akutenga nawo gawo ndi kuchita determine amene atsogolere dziko pa ward, pa constituency komanso pa national level ngati president. Umaonapo bwanji wanangu pa nkhani yokuti chisankho chizikhala chikukambidwa almost every year, angakhale chaka chimenecho kulibeko chisankho. Chaka choyamba, chachiwiri, chachitatu, chachinayi, chachisanu. Tisamangodikira chaka chotsiriza pamene ziyambano mapokoso azisankho. Ndizoona titakhala kuti tili nawo ma resources okwanira ndizoona kuti zimayenera zichitika moteromo. Mwina kutheka kuti nkhani ndi ndalama zimene akunenazo kwa nthawi imeneyo nangasi kufalitsa uthengawo ndiye kuti akuyenera kugwiritsa ntchito mwina maradio aeni ake, akuyenera kugwiritsa ntchito mapepala machani mmene momwe akamapita amakhala kuti ndithu akuyenera kulipira kenakake. Komano ndizofunika kwambiri ndikhulupirira nditsimikizane nawe kuti ndizofunika mwina chimene tingalimbikitse ndi kusaka kwambiri ma resources okwanira kuti tizikwanisa ntchito ngati imene. Chabwino tisunthe wanangu atipite ku nkhani yathu yachiwiri akuti government to hunt malata subsidy defaulters. Tiwiziwa bwino nkhani yokhudza DASP, Decent and Affordable Housing Subsidy Program. Program imene ndi tidali flagship mu nthawi ya chipani cha Democratic Progressive Party kunena kuti amafuna kuthandiza ndithu ma constituencies okwana 193 kuti anthu amene anali opeza mosowa athe kumangako nyumba za malata. Ndiyeno ndithu boma la nthawi imene kuchambira 2014 lidayika ndalama zokwana 12.6 billion Malawi kwacha kuti anthu adzibwenzako 50%. Ngati ka subsidy ndithu kwalipirira theka iwo adzibwenzako theka. Cholinga chidai choti athe kugula malata komanso cement ndi zipangizo zina zimene amagwiritsa ntchito kumanga nyumba. Now chifukwa chokuti nkhani ija idali yokuti 50% akuyenera kuti abwenzeko. Ndalama imene boma limayenera kuti litolere pakubwenzedwa kwa ndalama zimene zizi idali about 6.3 billion Malawi kwacha. Mwa ndalama imene yo 6.3 billion Malawi kwacha boma lidakwanitsa kutolerako only 148 million Malawi kwacha. As a result boma limene labwera pano nena kuti yayi iyimikeni kaye project imene chifukwa chokuti zinthu kangati kuti sizidayende bwino. Satani wake akuti ba kunena mwachidule ndikuti program imene inangobwera ngati mana ongopereka ineyo sindikudabwa kuti akulephera kutolera ngati imene azikuchitikiramo. Ndi ma program ambiri angongole amene tapanga pakatipa amene kutolera kwake kumalephera. Chifukwa chake ndi chimodzi. Tikamayamba zinthuzo tinayikako ndale mamoti zinthuzo chimene timachita timalephera even akuluakulu kumaudindo amalephera kusiyanitsa pakati pa chipani ndi boma. Yes. Ndi program yakho zomanena kuti ndi ya boma
komano kutsogoloko amatsogoza chipani. Yes. Ndi chifukwa kenaka zimati. So tikayamba chipani anthu amene mukuwapatsa amaona ngati kuti izi ndi zaulere mukuwapatsa. In fact ikanena program iyi ya malata subsidy. Yes. Program iyi sikuti amene anayambitsa a DPP amayiganizira kuti ndi program yothandiza kapena kuti chani iyayi. Idali yandale. Chimene amapanga chinali ndale chifukwa iwowo anafunitsitsa kwambiri kuti abwerere mboma. Yes. Atachoka chifukwa cha kumwalira kwa malemu Bingu wa Mtalika. Yes. So pano kuti abwerere analonjeza zinthu zambiri komano malonjezedwe ake amakhala oyang'ana kuti kodi boma la Joyce Banda la PP lanena lupanga chani kapena linati chani, kodi ifeyo tinene chani chimene chikhale ngati kuti chapitirira izi. Chifukwa chiyambi cha malata subsidy ndi chiyambi chimene chidayambira ku PP. A PP abadza magawa chani mabanga mudzi transformation amapanga za mudzi transformation amamanga nyumba yo mamangira anthu amene amati kanthu ovutika. Yes. So awana anabwera kuti ya ife sizomanga nyumba ya ndi kumangira ovutika okha komano tingopanga zoti kosiyose malata atsike mtengo. Yes. Cholinga anthu atani akopeke koma kuti azitenga ndalama sindikupita anali nako bwinobwino iyayi komanso kuti anthu ma beneficiaries ake wakhala otani ndiye kumakhala kungotola kawiri zikatero ndi zimalowa kuti uyu ndi wathu uyu ayi. Yes. So mukangoyamba zimenezo kuti mukuwapatsa anthu powaganizira kuti apadza inuyo mukhangati ndino ambali yathu anthu adza amaona kuti zinthuzo ndi zaulere ndipo chidwi choti akabweze sichimakhala. Umumu mukukambidwa nkhani yonena kuti andale ena nthawi imeneyo anthu akafunsa because ma loan officers aku Ministry of Lands amapita kuti tifuna titolere ndalama zija ndi iwo amanena kuti ifetu adatiuza kuti izi sizobwenza andale zokasoka kunena iwenso ndiye kuti mene amapita amauza kuti tangotengani izi ndi zathu kumene chinali chibwana kuseweretsa ndalama za boma tili ndi mapulogalamu ambiri oterewa amene akutisokoneza kwambiri. Yes. Amalawi sikuti ndi anthu oti safuna kubweza ngongole amafuna kale ili mbuyo munomu ulimi umakhala ndithu wamphamvu chifukwa choti kunali adzatimati ma farmers club. Yes. Ma farmers club inali program ya boma anthu amakhala m'magulu ndi kumapanga ka club kawo kadza ndi kumakakongola zipangizo za ulimi kuboma mwina fertilizer or maplau kaulira mumizera or even ngolo kumene chani amatenga anthu koma zimabwezedwa andi boma limakhala serious kwambiri kuti ngongoleyo itani ibwezedwe ndi cholinga choti akathandizire chani ena. Ndiyeno nkhani ili apa wanangwa ndiyo kuti Ministry of Lands makosana ako unduna wa zamalo adapita ku parliament. Ndi ku parliament kumeneku ndi kumene akuifunsa parliament kapena nyumba ya malamulo kuti tikupempha kuti mukamakambira naso za chuma kaya mu next financial year muikeko kandalama kapadera kamene tifuna kuti tigwiritse ntchito kuti tithe kutolera ndalama zimene zidapitazi nangapo kuchoka pa 6.3 billion malayi kwacha kungotolerako 148 million kuti tinangopereka mudangopereka 6 billion yo kuti ayi anthu ijani chifukwa olo titapita ma constituency kodi muli nyumba zingati za malata zimene zinakhomedwa mukhozonanso kuti chi 6 billion chakuti tili kunena chambiri chinacholedwa maduka adaba akulu anaba basi atambwali anaba anamangira nyumba zawo za malatazo komano kuti tipite ku midziku kulibe mwina kulibekonso kumene nyumba zoti aya anapereka ko malata ochipa mtengo kumeneyo chimene chili kulakwa kwambiri. Anyway pota kufuna nineyo amene akupempha wa ministry wa ali ndi chiganizo chabwino komano ndikanapempha parliament wa kuti ndiye kuti apereke ndondomeko yoveka bwino ku ministry kuti kutolerako azitani chifukwa kuliponso kukayikaso ndalama yoti yotolerera kupeza kuti pitaso madzi yotolera kuonjezeraso mavuto tisanatolereso mpang'ono pomwe maona nkuteka kwa batsati kufa nanga ndalama yotolerera ndiye ifunika zingati afusa kale mene makuti atiuze kuti kodi mukufuna zingati zimene zoti mukatolerere ndalamazi chifukwa mukufuna ndalama kuti mukatolerere ndalama kuteka zimatheka chifukwa ena zilipo anthu akupanga town muno kuti ukaona kuti wina wake mwina unampatsa kandi ka 100,000
avutavuta alimu anyamata amene ntchito yawo ndi yotolera ngongole masherifi yotolera ngongole umango wauza kuti akulu awa ndivutitsa yes amakuza kuti ayi ngati ili 100,000 20,000 ndi athu yes mawa ayibwera umaona di mawa akuza 8 anu ita takatenga so alimu komano sindikuiva ndi boma mwina lufuna lifike pamene kodi amakamutsina munthu ujaga kachani kodi sanyamata amasera amamuimbira foni munthu makumuuza katundu yense ali nyumba mwake munthu kudabwa kuti nyumba mwanumo oipini kuchipinda kwanu magona bedi lakuti ndemukapanda upanga chibwana tikupesani ubwera ndewe kauma zoti ngatazi wa bedi lakachi iwozozazini ngopereka autamanga nkhani achende ndimene ibwera mukuti mukoneka kuti akuti muli anthu ena akupanga dala safuna kubwenza so nkhani zake ngati akasena mazimva kuti afe ndali mabigi exactly asutiso ngati thupi ena so mwina akana ali ku ministry konko anatenga nawo koma kunena chilungamo abuse program ngati inde idapangidwa abuse ine ndikukumbukira bwino kuti mboyomu kumakhala ma issues okhuza procurement kudala amagula zipangizo zina zokuti ma standards ache apansi kwambiri so zinthu sizimayenda bwino izizi ndizoti timadziwa kuti chi program ichi chinali chandale andi chinali program chosafunikira kwenikweni kunena zoona anthu onda ngati andi drama iyi ndiyochuluka kwambiri koma mukuti tione midzimu muli nyumba zingati za malatazo ngatipo zina zimene tikuonazo anthu anamanga okha chitukuko imene timadziwira ife ngakhale a UN ali ndi definition yawo yakuti development ndi chani mukayiwerenga definition yawo ya development amanena kuti mumpatse munthu mphamvu zoti akhoza kugula malatawo payekha mumpatse munthu mwayi ndi mphamvu oti akhoza kugula fertilizer payekha amenewo ndiye kuti mukuatukula koma kuti kutukula munthu muzimpatsa ndiye ndizabodza kwambiri kuti timpatse mbuzi chani zonse sikuti tikuntukula kapena mwina poyambira koma tiyesese kuti anthuwa akhale mu environment yoti akhoza kukhoma malata nyumba zawo okha akhoza kupeza fertilizer okha osati zogawa zitisanamizane izizi ndiye tivutika nazo chipanga mpaka zaka ndi zaka koma sizitithandiza nanga kuti tiyende malawi muno kuti malata tinaononga 6 chakuti billion munena koma tili ndi nyumba zingati za malata mbezo kuti muzochepa kwambiri amene anakhoma malata ndi omwewo amene mwina ali ndi maudindo kuchipani makamaka kuchipani enanso mwina ali mboma anatengerapo mwayi nanga si anthu akangoona kuti apo tukhanga ndalama izi zoseweretsa enanso amatengerapo mwayi ndiyambanso kuti olo wananga unene kuti sono munthu yomwe ankhomera mwamuyikira malata wamanga nyumbayo azitanimo nyumbamo chakudya alibe munthu sangadye sangatani mona chakudya alibe mwango zikhala nomumu ndi atani muti munthandize munthu like you are saying kuti mumpatse zinthu zimene munthandize akhale nako kuthekera kuti azizithandiza sichoncho kwambiri ndipo tiyesetse so iyayi a ministry ine koma ndikunena kuti tipeze ndondomeko abweretse ndondomeko yokwanira andapo mapatsidwa ndalamazo ku parliamentiko akhale kuti aonadi kuti njira imene akunenayi akatengadi ndalamazo kwa nthawi zina tikhoza akhoza ngobatsidwa nokapezekaso kuti basi iyi yopatsidwa yadyedwa koma ndalama zitisanatani osatolera koma ngati kuthekera kulipo iyayi akatolere mesa amapatsidwa kuti ndi ngongole akuyenera kubweza chabwino timwere madzi pang'ono tibweranso tipitirize programu yathu ya lero pa 8 October 2021 lachisanu titsirize programu yathu chigawo chachiwiri musasunthe chifukwa chakuti tatsalaso ndi nkhani ziwiri zitatu kuphatikizapo Friday shaker tione kuti kodi lero kuli zotani. Ready, set, go. Hello, Blantyre. Welcome to Amaryllis Times Cook-Off. Just how far are you willing to go to prove that you're Blantyre's greatest and favorite chef? Times Television and Amaryllis Hotel introduce a whopping 1 million giveaway to any Blantyre residents ready to prove themselves in the kitchen. So there you have it. Simply text Times Chef at 1895 and stand a chance of being the very first Times Cook-Off chef. With Mimi as the devilish provocateur and Chef Ritu. Hey Malawian family,
Come join us at Amaryllis Hotel. It's time to bit fun with family. Nothing is out of bounds when it comes to our taste buds. And your cooking skills are put to the test. Are you ready? Times Family Cook-Off. It's about time. Pampindina iliyonse china chake chimakhala chikuchitika kwina kwake. kufufuza amene tili pacho Ndipo anthu ambiri timakhala ndi mafunso osiyanasiyana. Kodi zachitika kuti? Zachitika mutani? Nthawi zanji? Kodi Kwagwanji? Onelani programu ya Kwagwanji pa Times Television lolemba mpaka lachisanu nthawi ya 9:30 mmawa kuti mumve zomwe zikuchitika mdziko muno. It's about time. so takulandirani programu ya Kwagwanji lero pa 8 October 2021 mwezi wa October ukupitanso ndithu kumapeto komanso chaka chimenechi cha 2021 chikusendezera kumapeto. Ine ndi Chawezi Banda kachiwirinso programu yathu ya lero tili ndi Wanangwa Chafulumira mmodzi mwa akonzi a nkhani. Wanangwa, nkhani yathu imene tikuyamba nayo chigawo chachiwiri ndiyo kuti akuti ikupezeka pa tsamba la The Nation. Court rebuffs Malawi Law Society bid. Makosala amene wa Malawi Law Society nkhani yokhudza ma paralegals adapita ndithu ku bwalo la milandu ku High Court kuti akafufuze maganizo a court kuti anene kuti kodi zimene Legal Affairs Committee ya Parliament ikuchita pofuna kufusa maganizo a anthu kunjaku kuti kodi ma paralegals adziloledwa kuima mkoti kapena asama ime mkoti ndizololedwa pa malamulo kapena ayi ayendako panji mkoti umene. Ayi nkhani yake ndiyoti atayunika nkhani imeneyi ajaji Mike Tembo Yes. dzulo anabwera ndithu poyera kupereka chigamulo chawo ndizidza amati vicho pamagina internet komabe anthu amamva. Yes. Zimene zachitika ndizoti akana kuti ayi emewo umene akuonera ndizololedwa kuti komiti imene ya parliament ifusefuse anthu ngati ka input kuti kodaka makapangano chiganizo chawo ku parliament atatolera ndithu maganizo athu kuti anthu akufuna chani. Yes. Zimaoneka kuti ndi zinthu zoti zikuonekera poyera kwambiri tisabisane apa kuti anthu ambiri akufuna andine sinadabwe kuti awa Malawi Law Society anafika mpaka potenga njira imene yopita ku court kuti mwina akaletse zimenezi chifukwa choti nkhani imene inayambira chiyambireni akukhala ngati kuti apapa nidzenda ekha akhala okha Yes. amene akukana nkhani imeneyi akhala ngati ndi okha ndi Yes. kuchidzaenda ekha so mwina amaona ngati kuti potatsala okha nufulu wawo umene ali nawo apite ku court kuti mwina kumene angakapezeka mpumiro. Panopa tikunena pano mpumiro walephereka kaye. Yes. Apapa sindikudziwa kuti kaya agiva kaya apitanso njira ina. Ndamva mmenemu ndimaona amene manena kuti akukhala ngati kuti ndi achiyenda ekha kapena achiyenda okha ndi m'maso manga mmango ndibwerera ngati kuti munaona galo akamkwapula amapita paja khati wasupuka pena pachite amazinyambita pa bala paja licking the wounds. Nde ndamva mmene manena kuti yayi mmene atikanenamo tikati ukumana sabata ya mawa ngati Malawi Law Society tikati ukumana kuti tikambirane way forward kuti tipange bwanji. Nde adanena mmenemu kuti yayi zili ndiwo kuti abwerese fresh application ku kotiko kapena kangokonza yemweyi pena mpena. So mukanena kuti kodi achita motani koma sindikudziwa ngati mene wananga wakunene wena kuti zikuoneka kunjaku kuti anthu ambiri akufuna maparaligosiwa. Ukakhala ulendo ku courtiwo kaya akoza motani ife sitingazikhudze chifukwa amene akazunike ndeni majaji Exactly. amenewo ngati Mike Tembo ndazinzawo. Yes.
komano ifeyo tikanena pa maganizo amene tikuoneramo tiona ngati kuti iya nkhani itu iwowo na kuichotsa ku khoti ndiye tiyike nosomano kwa anthu kunena zoona fundo zawo za Malawi society sizimamveka kumveka komwe iyayi zimaoneka ngati kuti sizikumveka mpang'ono pomwe chifukwa zikukhala ngati kuti tikati profession ndiye kuti dziko lapasi ndilowo basi komano panopa momwemo mupepala ngati ya the nation tikunenayo panopa dzuloli kwatuluka nkhani yoti adzamayang'anira maphunziro a masukulu za ukachenjede ayilola sukulu ya Catholic University kuti panopa ikhozo yamba kuphunzitsa law ikhozo kumatulutsa maloya ndiye sindiudzoti kayani naso kuti chaniwo chifukwa maloya muno ambiri tikanena maloya ndi anthu ochokera sukulu imodzi andi sizimayenda bwino ineyo ndayamikira awo anje chifukwa sizimayenda bwino fa panali ma situation oti zimapezeka kuti okasuma mulandu woteteza oimba mlandu osewa anali klasi imodzi maona so zimakhala zimwina zomwe izizi zuyenda bwanji kukabwera ngati Catholic University sangagwirizane azikhala maloya oti sukulu ina osiyana anachokawo maparaligos ambiri ndi choncho so nkhani yomanena kuti ifeyo quality ndudabwa kuti kodi iwo quality yo ndiye kuti ili manja mwawo basi tisatero izizi sizoona zimatheka kuli magrade ngati anthu anapanga kale kuti mphunzitsi amene ali ndi certificate ya form 4 aziphunzitsa ku primary uyu amene wapita diploma kapena degree aziphunzitsa ku secondary uyu wafika apa aziphunzitsa ku university iwowo chimene chingavute kuti agawe motero mondi chani chifukwa ndinezona ngani sizimamveka zimene akunena azipita adi kukhotiko koma zonena zawo nzosamveka zimabwera padza oti ukasakasaka zimaoneka ngati dyera chabe basi kungofuna kuchita protect industry kuti akhale moka koma kumene loyera dziko likhala ngati lukana zimene pakali pano dziko ayi koma kutseguka lukana kutseguka chilungamo chiyenda ngati madzi ayi kuli madokotala uko makilinishani ena kaya ma health surveillance chani ma medical chakuti onse amagwira ntchito chipatala chimodzi amangogawana kuti iwe sungapange surgery ndikapanga ndine koma usati mpaka uchita kumuletsa kuti awolo mabandage msagwire munotizikira tokha sizolondo sizimayenda choncho and in the profession is medicine teaching is the profession so no what is special ndiwo is it a sacred profession a protected name and emblem sizimayenda choncho ngakhale m'Bible muli ndithu mataya zosiyana olo Jesus amayenda uyu wemuyandikira uyu cha ndeyo izizi apite koma naye lemene ndikuonera tiye tisegule anthu asakunena kuti azikayimira maclient awo awapatsa ntchito yoyenera kuti atani azichita chabwino wanangwa titsirize ndi Friday Shaker akuti waste poisoned environment nkhani ikanga kuti zikutivuta mukuchulidwa ndithu mtsinje wa Mudi kuti zikanga kuti mina kusamalira ndithu mtsinje umenewu komanso zina zokhuza ndithu kusamalira chilengedwe zikutivuta akuti kutaya kwa zinthu madaipas maplastic zina zoti sizimadyedwa ndi nthaka sizikuyenda bwino nkhani ya chilengedwe ndiye yativuta kwambiri nkhani yake ndiyoti tinakhwefula kwambiri malamulo a dziko lino makamaka ndi democracy timaona ngati kuti democracy ndiye kuti munthu ufulu wake ungokhala kuti ukhozopanga chilichonse makamaka tinene kuti anthu pamene samamvetsa ndipoti democracy imayenera kukhala ndithu ndi pa Chingereza amati responsibility and imeneyo ndimene ikutisowa because anthu amene amakataya amenemo ndi anthu oti samaganiza kuti zimene ndipagazizo ndizolakwika mwina amadziwa koma amangoti ngati ndizanga mona akaliona mtsinje udzakadamulira ngati ndilanga koma osadziwa kuti akupindula muchani mudamu omwe andi chilengedwe chimene kuonongachi iwowo kutsogolo kuchimene chidzapweteka nkhani ndiya ifeyo kutengapo gawo democracy tikuyipanga komanso tizitengapo gawo chimenecho chikutivuta kwambiri ndifake zafika panopa kuti olo mupite kandi kuti mukapeza kuti apopo ndisewo tamadusamo mwina kathabwa kamodzi kaka bridge kachoka misomali
koma amango kayang'ana kuti abwera aboma zatani Adzakonza. adzakhoma iyayi sizimenoyenda choncho ngati timadutsamo tikhoza osonkhana konkudza kumene tililimo kuti akula kuti tingokhomapo Timadusapo ndife apa. imeneyo ndimene timati responsibility Yes. osakhala kuti yamboti tili mu democracy yayi so izizi nzosadabwitsa kuti muyendedi ngati mtsinje umene kunenedwa wamudi ni mtsinje woti wakambidwa chaka ndi chaka Yes. kuti mtsinje utawononga ndipo tikupitiza kutani kuwonongabe ndikhulupirira kuti anzathu amene ali ndi udindo akanayichitapo ndi thuma chawe aone kuti kodi tikuyenera kuchita chani kuti mtsinje usapitire kutani kuwonongeka Chabwino. panopa tikhozaona anthu alima ndithu mphepete mwadza pachingereza amati kachimenteri Yes. kompeza kuti muli minda pano sozoti tinawononga awo zathu audindo ali apo ifeso amalayi patokha tikanatengapo gawo Chabwino. chifukwa nthawi zina anthu amene mwina ndi ochepa sangafikire paliponse koma nanga siwe uli ukuwagula kachipisi kako kapepala kuti analetsa anthu ukulolera kuti akuyikire mmenemo bwanji osayamba yoyenera kuti ase pepala walitenga Yes. kwa munomanda Adaleza. Chabwino. koma muona tikugula tikudyeramo tikatero tikutayira kakuti basi tikumapita choncho Mtima ulipe. dziko lesi tilikonza Chabwino. Ndathokoza kwambiri wanangwa kuti ndali limodzi mpulogalamu yathu ya lero. Ileso ndithokoza. Tikagwire ntchito zina. kundathokoza kwa Amene wanangwa achafulumira mmodzi mwa akonzi ankhani pano pa wireless ya Times. Ndikuthokozeni kuti munalipo mpokonera program imeneyi ya Kwagwanji. Kwagwanji afikanso kuyambira ndithu lolemba sabata ya mawa. Koma sabata ino chimake chimabwera ndithu la mulungu pamene timabwera ndi program ija ya Hot Current. Kukamba nkhani ziwiri zitatu zimene zikuchitika kwathu kuno ku Malawi. Musaiponye Hot Current Sunday 6 o'clock madzulo pompano pa wireless ya Times komanso pakanema. Ine ndi Jawes Banda zabwino zonse musasiye kuonera zotsatira pompano pa Times.